En 2012 estuvimos a horas de perder toda la tecnología del planeta. En julio de ese año, el Sol lanzó una eyección de masa coronal gigantesca, una tormenta solar tan fuerte que habría destruido satélites, redes eléctricas y comunicaciones globales. Los científicos calcularon que, si hubiera ocurrido una semana antes, habría impactado directamente contra la Tierra. Nos habríamos visto forzados a una era sin Internet, sin GPS, sin electricidad, durante años. Fue, literalmente, un casi apocalipsis que pasó desapercibido para la mayor parte del mundo.